Os presento una mica el que serà aquest acte. Va? Aquesta, bueno, aquesta representació és una representació de música i poesia que s'organitza a la Setmana Poètica de Barcelona, que és des del dilluns passat fins diumenge. Aquesta Setmana Poètica es va crear l'any 97 amb motiu del Festival Internacional de Poesia que es va crear l'any 85. Va? I el 97 es va crear la Setmana Poètica de Barcelona. Val? El organitzador d'aquesta representació és el Museu de Poesia de Catalunya, que és el que ens va demanar bueno, col·laboració per poder, si estàvem interessats, a realitzar aquest acte aquí a l'auditori. Llavors vam veure que sí que era una oportunitat, val? Per nosaltres per conèixer, val? aquestes activitats que ells realitzen. Ah, llavors ja ho deixo amb ells, el president del museu és a l'Eudald d'Escala, que no sé si vol dirigir-nos algunes paraules, però bueno, a disfrutar de l'actuació. Moltes gràcies. A veure, si em pujaré aquí, doncs, si em sentiu millor, bueno, ja ho ha dit l'Anaïs, doncs farem una miqueta de cançó i poesia i no sé, arribarem una miqueta. Passarem una estona agradable. Una companya que ha vingut i jo hem de marxar una miqueta abans, fent d'anar a un altre acte, o sigui que farem la nostra participació, em sentiu, no? Sí. Ara, sí? Vale, si estava abans estava una mica, teníem una miqueta de pànic de parlar, però això no passa. No. Volia un Jack Daniels doble, però no me'l dona ningú. I... doncs això, que farem el que podrem, perquè passem una estona agradable amb els nostres poemes que només són nostres. Jo us explicaré que hi ha Pepa Cantaró, una persona que ha sigut una pila de llibres, no sé, perquè els hi coneixo tots. Passa que tots els jugadors estic llant i les nassos de la Pepa Cantaró. Però és fàcil, és important, eh? No, és important. Tenim al costat la Princesa Inca, que és una dona que ha publicat un llibre, i hem venut 1.500 exemplars. Ah, això en poesia és... Ah, exactament, increïble. L'Aroa, que és una noia que... no sé, sí, que apunta un bombarder. I... la setmana poètica. S'apunta el que falta. La Jade, que és una gran filòloga. No. Sí, és filòloga, tens el títol americà. I després tenim el Jaume, també anomenat Joan Manuel Serrat, perquè confonen molt amb el Serrat. Diuen que si sembla gens, però ell creu que sí. Va, què farem? Bueno, dit això, sóc Eudald d'Escala i començarem amb una cançó de l'Asa de Cela, que era una poeta i cantant mexicana que va morir, no sé si algú la coneix. És molt poc, no és gaire coneguda. I canta una cançó que es diu, una cançó de l'autor, com es diu, Agi Estera. És una cançó que se l'ha cantat al Kraus, si la canten en plan òpera i d'òpera, jo com a mucho me opero, però d'ahir no passo. O sigui que jo cantaré aquesta cançó de la meva manera, com pugui, amb la guitarreta. Si us agrada, aplaudiu, si us agrada, si de fuera, fuera, tio, tu magues. I a la sortida es tornaran els diners, no hi ha problema. Si després de sortida es tornaran els diners. Agafo la guitarra, si l'anaris no m'ha gastat. Els mòbils, sisplau, els tenim tots. Si us voleu, després els recollirem, si voleu deixar tots aquí, els mòbils, després els enfortem i els venim aquí, on s'han d'anar. Bé, anant en sèrio, home, en sèrio. Tenim un poc de micro, no? Estan tenint? Sí. Em sentiu així? Ara. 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 Pensaba en ti todavía, pues me olvidé de olvidarte, vidalita, en cuantito me dormí. Y ahora sí.
vacío a mí sentado junto al árbol del olvido, por si un día regresas, Miguelita, a decirme que me quieres. ¿Dónde está? ¿Dónde está? Soy la tela poeta que se apunta a un bombardeo y primero os voy a contar una parábola que trata de el día que trataron de acabar con el amor y luego ya os leeré una poesía. Empiezo. Hubo una vez en la historia del mundo un día terrible en el que el odio, que es el rey de los malos sentimientos, los defectos y las malas virtudes, convocó a una reunión urgente con todos ellos. Todos los sentimientos negros del mundo y los deseos más perversos del corazón humano llegaron a esta reunión con curiosidad de saber cuál era el propósito. Cuando estuvieron todos, habló el odio y dijo: «Los he reunido aquí a todos porque deseo con todas mis fuerzas matar a alguien». Los asistentes no se extrañaron mucho, pues era el odio que estaba hablando, y él siempre quiere matar a alguien. Sin embargo, todos se preguntaban entre sí quién sería tan difícil de matar para que el odio los necesitara a todos. «Quiero que maten al amor», dijo. Muchos sonrieron malévolamente, pues más que uno le tenía ganas. El primer voluntario fue el mal carácter, quien dijo: «Yo iré, y les aseguro que en un año el amor habrá muerto. Provocaré tal discordia y rabia que no lo soportará». Al cabo de un año se reunieron otra vez y al escuchar el reporte del mal carácter quedaron tan decepcionados. «Lo siento, lo intenté todo, pero cada vez que yo sembraba una discordia, el amor la superaba y salía adelante». Fue entonces cuando muy diligente se ofreció la ambición, que haciendo alarde de su poder y dijo: «En vista de que el mal carácter fracasó, iré yo. Desviaré la atención del amor hacia el deseo por la riqueza y por el poder. Eso nunca lo ignorará». Y empezó la ambición el ataque hacia su víctima, quien efectivamente cayó herida, pero después de luchar por salir adelante, renunció a todo deseo desbordado de poder y triunfó de nuevo. Furioso el odio por el fracaso de la ambición, envió a Celos, quienes burlones y perversos intentaban toda clase de artimañas y situaciones para despistar el amor y lastimarlo con dudas y sospechas infundadas. Pero el amor, confundido, lloró y pensó que no quería morir, y con valentía y fortaleza se impuso sobre ellos y los venció. Año tras año, el odio siguió en su lucha enviando a sus más hirientes compañeros. Envió a la frialdad, al egoísmo, a la cantaleta, a la indiferencia, la pobreza, la enfermedad y a muchos otros que fracasaron siempre porque cuando el amor se sentía desfallecer, tomaba de nuevo fuerza y todo lo superaba. El odio, convencido de que el amor era invencible, les dijo a los demás: «Nada que hacer. El amor ha soportado todo. Llevamos muchos años insistiendo y no lo logramos». De pronto, en un rincón del salón, se levantó un sentimiento poco conocido y que vestía todo de negro, con un sombrero gigante que caía sobre su rostro y no le dejaba ver. Su aspecto era fúnebre, como el de la muerte. Yo mataré el amor», dijo con seguridad. Todos se preguntaron quién era ese que pretendía hacer solo lo que ninguno había podido. El odio dijo: «Ve y hazlo». Tan solo había pasado algún tiempo cuando el odio volvió a llamar a todos los malos sentimientos para comunicarles, después de mucho esperar, que por fin el amor había muerto. Todos estaban tan felices, pero sorprendidos. Entonces el sentimiento del sombrero negro, habló. Ahí les entregó el amor, totalmente muerto y destrozado,
y sin decir más se marchó. Espera, dijo el odio. En tan poco tiempo lo eliminaste por completo. ¿Lo desesperaste? ¿Y no hizo el menor esfuerzo para vivir? ¿Pero quién eres? El sentimiento levantó por primera vez su horrible rostro y dijo, soy la rutina. Si el presente fuera el pasado, tantas piedras esquivaría y tropezaría, con las que mi soberbia no alcanza a reparar. Si el presente fuera el pasado, sería más útil y menos dejado. Escucharía los consejos del sabio, aunque reiría de los errores procurados. Si el presente fuera el pasado, principios serían sinceridad y paciencia, mas no cabría tanto capricho y vanidad. Leyes solo de la adolescencia. Si el presente fuera el pasado, pondría muchos te quiero en los labios que guardé en un corazón avergonzado. Si el presente fuera el pasado, salvaría a todos mis muertos por el egoísmo de solo tenerlos un rato más largo. Si el presente fuera el pasado, pediría a los ricos la fórmula del éxito y le regalaría a los humildes la fuente de la ambición para ver cuántos dejan la convicción por la tentación. Si el presente fuera pasado, volvería a sentir la pasión del amor, pero esta vez recordaría vivirlo con más espeso y sin tantos cuestionamientos. Si el presente fuera pasado, volvería a perder la cordura para recobrarla en algún puente al borde de la desaparición. Si el presente fuera el pasado, no podría ser quien soy, más bien sería siempre lo que fui. Viviría en un tramo sin avance, en el medio de la desilusión, por lo que pude ser, no ya por lo que fui. Si el presente es presente, es porque hubo algo que permitió llegar a lo que soy hoy. Hola, buena tarde. Jo soc Jaume Muelas i no el Serrat, com diu el Laudal. Ell està obsessionat amb que m'assemblo, però jo, si voleu, després us canto una cançó al Serrat i ja veureu com no m'assemblo. Encara que seria un suplici que no tindríeu per què aguantar. Perquè seria massa greu fer això. No s'ho mereixen, no són bones. No, això no, no s'ho mereixen això. Però tampoc s'ho sembla que... És difícil després de... Una frata. Sí. Es que está bonito, no se oye. Acércate lo más. Sí, ahora mira, sí. Pues ahora cantaré, ¿verdad? Que está el micrófono. Os veis, es de, después de la veu de l'arba tan dolça, es difícil posar-li o altra, continuar-la, ¿no? Pero también, agafant el tema que ya agafaba, el tema de l'amor, yo os veis unos poemas de un poemario que estic fent, o el que acabas de fer, que se diu Once lunas llenas y algunos poemas de amor, i tots són poemes d'amor, cosa que no he escrit, no havia escrit fins ara. No? Espero que us agradin. Enterramos el faraón en una pirámide de hojalata. Extrajimos sus vísceras y le dimos una rigidez clásica. ¿Qué nos queda, princesa, de nuestro reino de fantasía y cruces de tiempos? Me preguntaba, mirando tus ojos claros, esculpidos en mármol rosa, y con el corazón en las manos, sangrante de latido indefinido. Nos queda todo, todo el poder de los dioses eternos, de principios infinales, convencidos de prolongar el templo del rápido desenlace de estar amarrados a un deseo. Somos hijos de la noche, de un amanecer esperanzado. Nos queda todo, todo por delante. Atados en las estrellas, los seres que dibujas despiertan por la noche haciendo cónclave de jueces, de tus sueños más ignorados. Nacidos del amor y la perfección cuidadosa, tus personajes imaginarios doblan las esquinas del papel para posarse en tu mano. El mundo ubicado en tu infancia es el mapa que les guía
poblando los huecos de tus ausencias, son la conciencia de una realidad inventada, los habitantes de un mundo de juegos y fantasías. Tú les conoces por sus nombres, les saludas como amigos, gurús de hazañas desconocidas, que se iluminan con tu mirada cuando despiertas. Dibujos, mundos y seres imposibles de olvidar cuando los has visto y te han sonreído. Cuando cierras los ojos se abren las persianas del camino de mis sueños. En tu universo, descrito en rayas de experiencia pasional, encuentro las indicaciones donde construir el andamiaje certero del encuentro permanente. Te acompaño cuando vas y vienes en tus saltos de humor. Frágil y decidido, despierto sobre saltos, pero siempre a tu lado. Sentada delante del tiempo, me enrosco frente a ti en las palabras juramento de mi diapasón de al amor. Suena la música transportada en tu cuerpo. La viola repite constante el ejercicio de tus dedos memoria y me sitúan en un universo que ni es tuyo ni es mío. Es el mundo de los dos. La luna advirtió que el sueño de la mañana amanecía repetido por séptima vez, con deseo de permanecer tocando los astros para dar compañía a la plena luna. Marcando elipses escribía el deseo de hacer eterno el ciclo de las lunas llenas. Y el último. En esta ciudad perdida de calles de muros acuáticos, solo habitas tú en nombre de los dioses del corazón. Entre templos perdidos de asfalto suspendidos del cielo color ventanas, cristal o poco gris, das cobijo a tu devoto peregrino de la tierra arada en el frío desamor. Imagen engrandecida en el reflejo de las rótulas de seres gigantes, con ruidos diminutos del alma. Estás presente, mi amada, cuando amanece y despierto, y me doy cuenta del sueño que fueron los giros de mi vida antes de conocerte. Y entonces cojo el hábito, iconos y rezo de las creencias amorosas otorgadas por ti, y sentado en los textos sagrados, te digo cuánto te quiero, mi diosa pagana de la felicidad. Alamedas y psicotrópicos. Hay un frío, un viento, una locura concedida. La tierra ha puesto nombre a mis manos, dejando que tus palabras me surquen. Como equilibrista al borde del hilo, escucho mi temblor de adolescencia mal construida. Hay gente que nació sin nombre y le pusieron la estaca en un corazón de niño adormecido. Gente que caminamos soñando verdades, calculando lagos en los que pudimos ser felices, calles que siempre se llamarían, unas aire, otras nunca. Gente que balancea el cuerpo sin retorno, al par de miedos, fuegos, lagunas blanqueazules. Hay ojos que son ciegos, viéndolo todo. Luego existen ojos que lo ven todo y acaban cegándose. El jueves que quise morir. El jueves que quise morir, recordé cómo te dormías encima de mis pechos. Yo dejaba volar las palomas que tenía dentro de mi vientre. Unas se posaban en tus manos, otras marchaban por la ventana hacia cielos que no eran nuestros. El día que quise morir, te recordé a ti y a aquella multitud de palomas dentro de la habitación saliendo de mi vientre. Recordé tantos cuartos de bombilla desnuda y luz herida, derrotados con nuestra saliva. El jueves que quise morir, subí todo Paseo de Gracia, recordando solo palomas,
y cómo te dormías dentro de mi vientre, solo palomas. Y entré en la portería de mi casa llorando, pero ya no quería morir, solo recordar las palomas que una vez volaron saliendo de mi vientre. Muertos de nadie. Este mediodía murió una mujer de ojos pausados, que odiaba las fiestas y amaba los charcos. Hoy ha muerto una mujer y nadie vino a velarla, nadie lloró. Hoy ha muerto una mujer pequeña, ojitos como de China, odiaba las fiestas y amaba las canicas. Hay muertos que no salen en las noticias, hay muertos llenos de silencio. Nadie dice nada. Gente que existe y no llora en funerales ajenos. Hay muertos que son llorados, pero también hay muertos de nadie. Hay muertos que se olvidan la misma noche que marchan. Esos muertos que solo se recuerdan una tarde. A esos muertos de nadie quiero yo parecerme. Quiero yo ser de esos muertos de nadie. Muertos de nada y silencios. Porque prefiero a toda esta vida de farsa ser muerta, muerta de nadie. Bueno, y os leo el último. Gente, gente, gente. Gente, no existo, gente, luces, espejos, ruidos. Desde mis ojos de niña que ha perdido casi todo, intento buscar el cielo mirando hacia arriba. Pero allí solo se alzan, desafiantes los edificios, como ataúdes puestos en fila, esperando la muerte de todas estas sonrisas cuando vuelvan de noche a sus casas, llenas las manos, el alma vacía. Buenas tardes, soy Jade. El primer poema se llama En ocasiones. En ocasiones, ángeles con zapatos de cordón arrastran alas. El jugo de todos los charcos prende sus plumas y empapados de cielo cabalgan mudos sobre el despertador. En ocasiones, la niña de los mocasines rojos se arranca las pestañas. Mientras tararea, el patio de mi casa no es particular. La ciudad se endiluvia, las nubes se derraman en azoteas, andamios y trenes que espuntan el trance. En ocasiones, por las alcantarillas se cuelan plumas rojas de boa que evaden el Edén. Paseo por el reformatorio cárnico. El saúco muere atragantado de cecina, mientras él se va pudriendo despacito. Entró como una mariposa sin alas, sedienta, enjuta, agusanada. Lamió la rótula y se desmembró, casi por azar. Allí, en el dintel de la locura, respiran sin descanso tus miembros llagados, del acerado cristal. Aferrado a tu circundante esclavitud, recreas la inconcreta búsqueda. Rozó el cerebro y lo mutiló, casi por azar. Tu cuerpo alquilado de hombre se arrastra, recogiendo en su seno todas las lágrimas y rastrojos de tu invalidez de escarcha. Nuestro afán de protección se deshace en besos de araña para envolverte, aferrarte, amarte sin tregua. Manchó la aparente tranquilidad y nos desquició. Casi por azar. Paseo por el reformatorio cárnico, donde los instintos yacen narcotizados en el calvario endógeno. Engendrado en un fervor acuoso, siempre escupido por la desgracia, como un niño de sal. Saldrás como una larva con alas, libre, precioso, vivo.
ahora os quiero leer un juego de Anaïs y Henry. ¿Conocéis a Anaïs Nin? Y Henry es una historia de un trío amoroso. Leo en el submundo. Se abren grietas al tintineo de mis tacones. Me contoneo como un áspid, entre confesiones y erotismo. Crec. El deseo trae más hambre. Humedezco mis labios. Cerceno ojos en zig-zag. La voracidad se derrama en billetes de avión. Escribo, desnudo, desentierro. Si pierdo el vuelo, dime, ¿vendrás tú a calmar mi rabia? Henry solo quiere penetrarte, ahondar tus vacíos para dejar rastro dentro. Un genio como un destructor necesita nos. No te añoro, no te permito, no te espero. Ambos desean juerga, jugos, juego, Judas. Anaïs seduce, hechiza, se abre de piernas. Hugo es el hombre, la ternura, el calor en el vientre. June es la mujer, la rival, la otra parte. Henry, la violencia, el monstruo, el deseo. Vienes como un caníbal. ¿Me quieres? ¿Me deseas? Te creo, pero no me fío de tus dientes de alimaña. No lo sabes, pero hoy vine a tu entierro. Cuidé las formas, traje pan y huesos. No me das miedo, tu desnudez es como volver a casa. Pero tus poros, esos sí me asustan, porque traen mensajes en clave. Hablan el lenguaje del informe. Están ahí, como siempre, esperándome a mí, solo a mí. Te inspecciono, primero un lado, después otro. Respiro extasiada, la metonimia de tu cuerpo, la metáfora primigenia, selvática. Te desparasito, ejerzo mi poder de hembra. Sé que estás erecto, homínido, huelo tu miedo. Sondeo el latido, todos creen que tú eres la bestia, Henry. Anaïs entomóloga, Anaïs cara de ángel, te cazó, te marcó, te archivó. Tienes la huella del imperio de los sentidos tatuada a fuego. El vínculo nunca se rompió. El instinto es necesario, genético, el impulso no. Es deseario, fragmentado, dilatado. Como este, cualquier, aquel escrito. Henry y Anaïs se devoraron, se jodieron, se amaron como dos cachorros, jóvenes, libres, amorales. Adiós, Henry. Bon voyage. Toma mi tabú y mi tótem. Cambié de identidad. Hoy seré etérea, suave seda. Gracias. Hola, buenas tardes. Yo soy Pepa. Y os leeré, dudaba si leer poemas nuevos y al final leeré poemas viejos todos. ¿Por qué? Porque os he traído para la biblioteca estos libros y creo que bueno, pues os leeré algo, una muestra para los libros que os dejaré aquí. ¿Vale? Por lo pronto voy a empezar a leer, como ya os digo, cosas ya de hace un tiempo. Este poema se llama ¿A quién le diré amor? Entre tu complicidad y la mía crecen los bosques de nichos sembrando ausencias, desparramados en adioses eternos. Enterrados en fango de amor muerto, nos descompondremos, nos pudriremos como cadáver sin identidad. Se borrará de mi evocación tu cuerpo de paloma y la cela, y yo perderé años y palabras. ¿A quién le diré amor? El lenguaje de la memoria desertará de la metáfora, pariendo vínculos de muerte en todas las luces de neón. Llegarán las preguntas envueltas en goma de mascar. No tengo respuestas. ¿A quién le diré amor? Los días fragmentados te traerán, te alejarán, te devolverán reencarnada en madera, en beso, en isla, en aire de cementerio. Y ante tu inmovilidad fotográfica,
los abanicos huérfanos de tu mano se negarán a la brisa lastimada. El negro se olerá en los corrales, detrás de los biombos, al compás de Cronos, cómplice de mi dolor, de mi fuerza creadora, fecunda, sabia, destructora. No sabré a quién decirle amor. Este se llama Un día perdí el norte. A él le gustaba que le hablara de cosas bonitas, pero imposibles. A mí me aburrían sus juegos amorosos, repetitivos, mil veces inventados. Sus caricias lacias, sus besos de aire, sus manos torpes. Cuando le crecía el miedo a perderme, yo le contaba la historia de la muchacha de los senos de violines y ojos de magnolia que vivía presa de un silencio. Se me dormía en los brazos mientras yo vagaba por las calles de una ciudad cualquiera y me entregaba al primer hombre que me quisiera gozar, sin caricias, sin besos, sin manos. A veces fueron tantos, en los lugares más insospechados, bajo un cielo de Nueva York, en una esquina de Harlem, o en los jardines María Luisa de Sevilla. Un día perdí el norte y el camino de regreso. Y ahora, como veo que hay muchas madres por aquí, voy a leer un poema dedicado a mi madre. Un poema que leo pocas veces y que, bueno, hoy voy a leer. En nuestro universo cerrado y vicioso, los sentimientos se nos pudren antes de brotar, madre. Los espacios de tiempo a tu sombra se corrompen como nardos malolientes en búcaros de porcelana desconchada, madre. El tiempo nos apremia con horas que no vuelven y mis propósitos de buena hija se desmoronan como sueños esquivos a la interpretación, madre. 40 años tuya, tú 80 lejana y negra. Luto en tus entrañas, oscuridades en mis querencias. Cuando los rencores crecen, tus quejas estallan en mil añicos húmedos y desagradecidos, madre. Se me ha muerto una caricia entre puertas a medio cerrar. Se nos ha secado los besos entre embozos de lienzo moreno, membrillos de carne pajiza y flores de esparto, madre. Mientras reniegas de ese Dios que te negó todo, me escondo entre tus pechos, hartos de alimentar vidas. No maldigas por los rincones, madre, que la luna lo oye todo. Se te ha cansado el corazón de no vivir. Te has enramblado de arrugas deseando a un muerto. Y 3 veces te preñaron sin alborotar tu herida, madre. Tira las imágenes sagradas y las estampas de vírgenes, madre. Mientras tus madrugadas paren silencios y tu cuerpo, artrósico y yermo de bocas, de canela, de dedo, azmicle y miembro se despide de la vida. Yo aborto los deseos de un hombre para ser impoluta como tú, sabiendo que lo pierdo cada poco, madre. Me duele tanto ser tu sombra. Me sangro tanto en tu tristeza de claveles, tanto me castro el bajo vientre de calores, que mi cuerpo de pedernal se ha negado a los delirios, madre. Tu angustia de crisantemo de mármol, tu desesperación gélida de ciprés, tu soledad de lápida sin iniciales, ni mariposa flotando en aceite,
Hazme hipotecar mi mañana, madre. Podría perdonar tu posesión obsesiva. Dejar que mis raíces se apoderen de mi voluntad maltrecha. Pero me temo que ya es tarde, madre. Tus lágrimas negras forman un charco de ojos muertos de 5 a 6 de la tarde por todos los besos de azufre que no te he dado. Nos queda tan poco, madre. Pronto vendrá a buscarte la que no perdona. Vestida de sudario, te volveré a recuperar. Derramaré, te lo juro, las 1000 lágrimas que te he negado. Besaré tu muerta cara entre tus frones negros y seré la hija que tú hubieses deseado que fuera. Te lo juro, madre. Con un poema que se llama Mis pobres mujeres locas. Mis pobres mujeres locas, locas de los huesos, del corazón, locas del alma, locas de la cabeza, de los ojos, de las manos, locas de jeringuillas, de batas de hospital, de los pies, de jardines de ceniza, locas de los labios, de los dientes, de las uñas, locas de las venas, de la sangre, locas de los barcos hundidos, de las tumbas olvidadas, locas de los hijos muertos, locas del hígado, de los pulmones, de la tráquea, de los tensos nervios rotos, locas del algodón, del humo, de la calle, de las cloacas, de los besos, de las flores muertas, locas, locas, locas. Mis pobres mujeres locas, os he olvidado a todas. Este se llama Perdido en el laberinto. Algo ha cambiado, no me preguntes qué, no sabía responder. He vuelto a la nada, al vacío, al silencio, al olvido. Esos han sido siempre mi estado natural. Y ahora ya no me levanto de la cama. Todo es inútil. Atado de pies y manos, crucificado. Loco por un sueño. Respiro mal, a trompicones. Me ahogo. Me falta el aire. Bailo entre los muertos, entre espejos rotos, en tus muslos orgullosos, fuertes. Columnas dóricas, jónicas, griegas. Laberinto en el que me perdí, en noches de vino amargo. Regreso al origen, a veces hay que hacerlo. ¿Dónde está mi padre? ¿Alguien lo sabe? Nadie, nadie, nadie. Es la única verdad. Glotona que nunca tomas postre, solamente blanco muy dulce. Espeso es tu cerebro confuso. Te doy casi todo mi amor. Líbrame de todo mal. Sé feliz. Y perdona este poema triste. Este se llama Soy tú. Apenas puedo creerlo, pero cada noche te rodeo con mis brazos, te huelo, te respiro. Me ordeno sacerdotisa a tu servicio exclusivo para adorarte sin límites, ni condiciones, ni contratos. Aliento contenido que da vida y se extiende raudo por los valles, las mesetas, las colinas, los bordes de los acantilados. Mar impuro que me hunde o me ensalza con tan solo una mirada, un gesto, un lento parpadeo de tus labios jóvenes creados para pecar.
Resumo 2 semanas de incertidumbre en uno solo. Algoritmo nuclear, la fisión, la fusión, son tan solo golosas señales de lo que está por llegar, lo mejor, lo espléndido, tu alma, tu carne. Quiero abrirte en canal y lamerte por dentro tus entrañas. Son mi mejor manjar. Soy tú. Y por último, te quiero como el viento. Querida niña, eres mucho más que una mujer única y maravillosa. Eres el ángel que me acompañará en el camino eterno. Eres la luz que calienta mi alma, el agua que sacia mi sed, el árbol que me cobija, el amor sincero que no se puede comprar. No lo olvides nunca, niña, porque libre te quiero como el viento. Me toca a mí, pero voy a por la letra, ¿sí? No sé si me olvide, que se me pasó más de una vez de ahí. Bueno, después de los poemas que ha leído Aroa, que están dedicados a ella, se los repito yo. No sé quién casa conmigo todavía, tío, ¿no? Bueno, sí, ¿cómo quedó el 25 de julio de agosto? 25 de julio del 2017. Se asegura que esté muerto así, no sabe nada. Marta de Capo, la lletra, que és de García Lorca. La sé, però de tant en tant, com que sóc gran ja, te dono una broma i se me'n va. De quin lloc vas, vienes? No. Música de Leonard Cohen. No, pues nada, me acabo de conversación. Un momento. No, qué problema, ¿eh? Seguir parlando, pero más. Bueno, pues el pequeño vas bien es de Leonard Cohen. Ay, ¿de dónde? Hostia, loco. De García Lorca y con música de Leonard Cohen, supongo que más o menos lo conoceréis, gran poeta canadiense. En Viena hay en muchachas un hombro donde solloza la muerte, un bosque de palomas y secadas y un fragmento de la mañana. En el Museo de la Escarcha hay un salón con 1000 ventanas. ¡Ay! ¡Ay, ay, ay! Tomás te vas, este vals. Tomás te vas con la boca cerrada. Te quiero, te quiero, te quiero. Con la butaca y el libro muerto. Por el melancólico pasillo. El oscuro desván de los libros, y en nuestra cama mojada de luna, y en la danza que sueña la tortuga. ¡Ay! ¡Ay, ay, ay! Tomás te vas, este vas, Tomás te vas de quebrada la cintura. Y este vas, este vas, este vas, este vas, de sí, de muerte y de coña. Moja su cola en el mar. En Viena hay 4 espejos donde juegan tu boca y los ecos. Una muerte para piano que pinta de azul a los muchachos. Hay mendigos por los tejados y hay frescas guirnaldas de llanto. ¡Ay! Ay, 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 Tomás te vas, este vas, Tomás te vas que se mueren mis brazos. Porque te quiero amor mío, el desván donde juegan los niños.
por el silencio oscuro de tu frente. Ay, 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 tomás te vas, este vas, tomás te vas, del te quiero siempre. Y en Viena, baila de contigo, un disfraz que tenga cabeza de río. Mira qué orillas tengo, de jacinto, dejaré mi boca entre tus piernas. Cintas del vals. Ay, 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 Tomás te vas, este vals, Tomás te vals que no tiene final. Este vals, este vals, este vals, de sí, de muerte y de coñac, moja su cola en el mar. La Pepa, que ha dit un poema meravellós de la teoria de la seva mare. La madre negra. Però la madre negra és tu. Gràcies. Bueno, gràcies. De boca gitana, vacía la bolsa de pan para que las migas vuelen. Habla, bla, bla, bla. Oculta la hierbita entre los senos para que ellos no la huelan. ¿Quieres luz? ¿Más luz? La cortaron por falta de pago. Ahora sin ojos recorre el cielo. No hay nadie detrás, pero ellos lo oyen todo. ¿Quieres dormir? ¿Dormir más? No hay sábanas limpias. Hazte un tajo en el vientre y duerme dentro. ¿Tienes hambre? ¿Más hambre? ¿Más hambre? Lo siento, no hay dientes. Aúllan las tripas de la azotea, lo sé. No te contaré el cuento de Coraima, ya está escrito. Pero ella también sabe cómo amargan las pastillas sin agua. ¿Tienes vértigo? ¿Más vértigo? No hay escaleras hacia ningún lugar. No hay barranco, no hay nada, solo vacío. ¿Quieres matarlos? ¿Más muerte? Pero sí hace tiempo que están muertos, ¿no? ¿Quieres más nos? ¿No luz, no sueño, no comida, no altura, no muerte? ¿No muerte? ¿Sí? Si quieres muerte, loquita de boca gitana. No hay muerte sin vida, pequeña. Si quieres un pasaje, tendrás que hablar con él. Y sabes, se reirá de ti y no querrá llevarte. No tienes nada nuevo que ofrecerle. Así que arráncate la piel y nace. Envuelta de sangre, nace. Corta el cordón con la boca, gitana. Mea sobre tu estirpe,
y escribe tu propio cuento. Que me coman o que me escupan, pero que no me cuenten historias. Alrededor de los charcos danzan las libélulas gonorreicas. No se beben la lluvia los ángeles caídos. Mueven sus alas sin cesar, pero se ahogan en los charcos blancos de los que no esperan. Deambulan los pelícanos huérfanos de sed y las pulgas de la cirrosis se revuelcan en el dédalo del deseo. Este se llama CREC. Crear y descrear. Creer y descreer. Desdén y que te den. Desubicada desde el desorden del desacierto, te desolvido desmembrando y desquiciando el deseo deambulante y desolador. Y para acabar, el eco de tu silencio aguarda tras el espejo. La imagen se desmigaja y ella, desnuda, se sumerge en su cuenca hídrica, donde las piedras ondean en un vals suave y profundo. El verde de la hierba le susurra al viento canciones de otros tiempos, cuando la luna amasaba entrañas de nieve y aceite, cuando el placer era un juego de niños, cuando la mandrágora ungía las pieles y el vuelo era el primer paso del sendero. Dentro de la caja está Pandora, preñada de olas, que zarandean las grutas saladas y acarician las huellas del destino, lamiendo las aristas del paisaje interno. Emerge el loco engendro, cabalgando sin freno sobre el líquido exultante del deseo. Pandora deja correr en la sangre entre sus piernas, corta el cordón y hace malabares con su placenta. Tira la